Polskie obozy koncentracyjne, mała zbrodnia. Panie Marku, wiem, że Pan ma ograniczony czas. No właśnie, dzień dobry Państwu, ja tylko dwa słówka powiem na początek. Dzień dobry, ja niestety jest taka sytuacja, że mam pociąg o 19:37, a następnie o 4 rano. Czy to jest wystarczający czas? Godzina? Godzina. O 4 damy radę, tak? To dobrze. Także mamy do 19 czas chyba, może chwilę po. Decyduje Pan, że będziemy... Chcielibyśmy, żeby Pan nam trochę zapoznał nas z tą swoją pozycją, która no, w ostatnim czasie dużo, że tak powiem, ruchu na rynku historycznym zrobiła. I wiem, że to jest kolejne Pana spotkanie, bo był Pan już chyba w Bytomiu, Tak, byłem w zaproszony w Katowicach. Dzisiaj będzie. Proszę nam powiedzieć, co spowodowało to, że zdecydował Pan się napisać tak trudną i ciekawą pozycję. Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie. No, ja po prostu szukam dobrych tematów, a każdy dziennikarz ma, ona być może będzie trochę banalniejsza niż niektórzy z Państwa mogą się spodziewać, bo żadna idea i koncepcja do pewnego momentu nie przyświecała. Po prostu każdy dziennikarz, każdy reporter ma problem z tematami. Mam koleżankę, która regularnie w gazecie czy w internecie zamieszcza ogłoszenia, w których zwraca się z prośbą o to, że jeśli ktoś ma jakąś opowieść, czy ktoś chce coś powiedzieć, zresztą jest to powszechny obyczaj. Ja byłem w Jaworznie po prostu u znajomej i spotkałem tam człowieka w parku, na osiedlu stałem tam w tym parku, który mi powiedział, że chodzę po 6000 płytko pochowanych Niemców i Ślązaków i Ukraińców i przede wszystkim Niemców w Jaworznie. No i się zainteresowałem tym. I im bardziej w to wchodziłem, tym coraz większe moje zdumienie było, bo mój ojciec jako działacz Solidarności szeregowy powiedział mi w 1989 roku, nareszcie skończyła się wersja historii czarno-białej, oczadzonej tym, można zaobserwować również teraz, bo te czasy wracają, takim martyrologicznym, jednowymiarowym kontekstem. Nareszcie ta historia zaczyna być prawdziwa. No i ja go spytałem niedawno, no i co tata? Znaczy, bo ja jestem głęboko przekonany, że to nie jest żadne niedopatrzenie, tylko to jest trwanie w kłamstwie przez włodarzy III Rzeczypospolitej. Zresztą staram się to napisać w tej książce. I nawet nie w kłamstwie, tylko w czymś, co nazywam odruchem nieprawdy. To znaczy takie instynktowne, że nie polskie, że niemożliwe. To instynktowne, zakorzenione, co jest też zdecydowanie konsekwencją, wydaje mi się, komunistycznej propagandy. Zresztą rozmawialiśmy przed sekundą tutaj z Panami przed wyjściem, że Brzeziński w 90 roku powiedział jeszcze, że tyle lat musi minąć, ile trwała komuna, żeby zniknęła komunistyczna mentalność. Bardzo niepopularna to była wypowiedź. On wiedział, co mówił. Ja w tej chwili renesans taki komunistyczny, komunistycznego sposobu myślenia obserwuję u niektórych, to de facto sprowadza się do stania na straży tajemnicy komunistów, czyli tych obozów. To jest niesamowite. Już inną historią jest to, że to, co polskie, nie może być komunistyczne, a w ogóle chciałem Państwu powiedzieć, bo rozumiem, że to jest spotkanie z mniejszością niemiecką, że... Nie. Nie tylko. To bardzo przepraszam, ja mam graficzną, trudno mi to... Natomiast, oni zaprosili. Natomiast to ja jestem od Was człowiek i poważne pieniądze od Was pobieram jako 5. kolumna niemiecka w Polsce. Tego się dowiaduję od ludzi ze środkowej Polski. Głównie na skrzynkę. Ostatnio dzwonili, ale już nie dzwonią coś. Panie Marku, tragedia górnośląska to 60 000 wywiezionych stąd Ślązaków, powstańców i śląskich Niemców. Tak. 206 obozów Pan wylicza tam w książce, Tak mi wyszło. plus obozy te, które są przykopalniane. Około 400, tak? Jak dobrze pamiętam? Nie, to nie plus, to wszystko w jednym. Jedne. Plus obozy, wtedy było mnóstwo obozów na terenie Polski. Nie wiem, czy zacząć wątek, czy Pan chce zadać pytanie. Nie, proszę. Było mnóstwo obozów na terenie Polski, bo nie były tylko te obozy MBP, były też obozy NKWD i to były sowieckie obozy, jeżeli już byśmy merytorycznie rozmawiać o tym głównym zarzucie środowisk patriotycznych, wzdętych. Natomiast, przepraszam, jeśli ktoś jest innego zdania, niestety jestem
coraz gorszej opinii liczyłem, że jednak ten obóz inaczej podejmie tą dyskusję, a nie antysemicko i nie wulgarnie. Przeliczyłem się. Liczyłem na konstruktywną rozmowę. Obozy NKWD, między innymi w Toszku i Rembertowie, jeden niezwykle odbity w niezwykłych okolicznościach, i obozy jenieckie, które właściwie przez cały szlak Armii Czerwonej to było zamykanie w kotłach po 50, 70, 100 i więcej tysięcy ludzi, także też to były, Polska obozami stała cała. Natomiast te obozy, i bardzo dzięki temu między innymi, że przyjrzałem się strukturze działania obozów NKWD, były obozami całkowicie niezależnymi, powstającymi na szczeblu powiatów. Tak NBP zlecała to powiatom, więc to chyba rozstrzyga sprawę, czy były polskie, czy były sowieckie. Sowieckie też były. Czyli ja rozumiem, że nasz obóz w Świętochowicach w Zgodzie to był polski obóz. To był polski obóz. To był polski obóz. Świętochłowice to jest, i Zgoda to stało się to gorącym kartoflem, bo przepraszam za to sformułowanie. Stało się to trudnym tematem, bo okazało się, że jedyny komendant pochodzenia żydowskiego stał się dla przeciwników tej książki. Znaczy oni uważają, że to żydowskie obozy były, tak? Może właściwie 500 było chłopa Polaków, dlatego że tych obozów było 206, oni się zmieniali jeszcze tam w trakcie trwania tego wszystkiego, co się tam działo, ale Świętochłowice, Zgoda, niemniej jednak Salomon Morel, obywatel polski, człowiek, który był niezwykle bestialskim komendantem, jak Państwo doskonale wiecie, Zgody. Tak, to polski, ja uważam, że polski, o tym piszę. W Świętochowicach kilka tysięcy osób zginęło. 1800. 1800. No, tam niektóre dane, niektóre źródła mówią, że trochę więcej, ale to nie wiem. Razem summa summarum chyba też 60 tysięcy więźniów w tych obozach zginęło, tak? Tak mi wychodzi, także kurczę. A proszę mi powiedzieć, który z tych obozów był, że tak powiem, najokrutniejszy, gdzie były najgorsze warunki, najtrudniejsze, gdzie ci ludzie jednak cierpieli najwięcej i niepotrzebnie? Moim zdaniem bezsprzecznie były to Łambinowice. Ja dostałem takie świadectwa i dotarłem do takich relacji, że one po prostu nie nadawały się do publikacji. To było rozjeżdżanie jeepem kobiet w ciot. No ja po prostu, to był szok dla mnie. To w ogóle to nie była łatwa sprawa, ale ja nosiłem się z zamiarem opublikowania czy dołączenia tej relacji. Ten wątek z Gęborskim, jeśli Państwo czytaliście, ma bardziej taki charakter reportażu sądowego. Dlatego trochę tutaj od tego odchodzę. Nie było podniesione to w sądzie, co relacjonował. Mogłem to oczywiście dodać na boku, ale nie było takiej potrzeby, bo już się przekraczało granicę epatowania okrucieństwem. Takim, no naprawdę... Zresztą ja nie wiem, jak człowiek, jak ten Czesław Gęborski może wychodzić po czymś takim z obozu, jako prawda, były komendant. Normalnie włączać się w społeczeństwo, żyć, prawda, już praca, dom, telewizor, to było, ale nie rozumiem tego mechanizmu, to też mnie bardzo ciekawi. Starałem się dowiedzieć się psychologów społecznych, ale twierdzili, że po prostu no, czasami tak się zna. No Morel też twierdził, że jego obóz to było sanatorium. Tak twierdził, to prawda. Salomon Morel tak twierdził do końca. Nawet moja bohaterka to słyszała na własne uszy. Proszę mi powiedzieć, bo tam kilka relacji jest z osobami, do których Pan dotarł. Tak. Po tylu latach, to są 3 pokolenia, bo prawie 70 lat. Jak ich Pan znalazł? No, poprzez głęboki research. Ale myślę, że miałem szczęście, bo okazało się, że wszyscy, którzy ze mną rozmawiają, byli w obozach jako dzieci. Jak Państwo wiecie, jest tak, że ludzie często starsi pamiętają doskonale okres dziecięcy, a zupełnie nie pamiętają tego, co było 2 tygodnie temu, wcześniej. No może bez przesady, ale lepiej zdecydowanie pamiętają ten pierwszy okres. I tak rzeczywiście też było w tym przypadku. Przez co ta główna narracja, która miała... Celem tej książki też nie było to, żeby opowiadać, jak to w tych obozach i obóz po obozie. Chciałem, żeby to były opowieści ludzi, przez tych ludzi, żebyśmy to widzieli, więc taka jedna główna narracja w drugim rozdziale osoby, która jako dziecko była w tym obozie, wydała mi się w pełni wystarczająca i to było niezwykłe, jak wieloma detalami była to relacja wypełniona, bo pani Boreczek, która
stała już nad bez przesady, która jest bardzo osobą sędziwą i taką już bardzo starą, można chyba użyć tego słowa, już jest grubo po 85 roku życia. Na przykład pamiętała, że w momencie, kiedy wszedł oficer sowiecki do jej mieszkania w Katowicach, ona pamięta, że on zauważył, że w fortepianie, który stał u nich w domu, struny szły ukośnie, a nie prostopadle. Nie znam się, nie mam, ale zauważył detal związany z instrumentem. To jest niezwykłe z kilku powodów. Po pierwsze to, że frontowy oficer okazuje się jakimś wrażliwym muzykiem. To jest w ogóle niezwykłe. Ja starałem się z panią Boryczek rozmawiać. Ona mówiła, tak, oczywiście, to się narzuca porównanie ze Szpilmanem, ale zapewniam pana, że to było. Zresztą rzeczywiście ten Samowiwow jeszcze im przysłał później jakieś zdjęcie z Rosji w 1946-1947 roku, a potem ślad po nim zaginął, więc pewnie został uznany za zdrajcę niemieckiego, już fizycznie był w Niemczech. I grał na Workucie już. No jeśli w ogóle miał na czym tam grać. Co powodowało to, że niemieckie rodziny w całości były brane do obozów, łącznie z dziećmi? Bo ja rozumiem, ojciec, matka, ale że dzieci jeszcze... Tak, zabierali dzieci oczywiście. No, wszystko to było efektem takiego sprytnego triku nowej władzy polskiej komunistycznej, który polegał na tym, żeby w Śląsku zbudować tego nowego wroga, dzięki któremu będzie się umacniało system komunistyczny. Każda władza potrzebuje jakichś wrogów. Jeden się wyczerpuje, przeskakujemy na następnego. Wyczerpali się Niemcy, bo już ich nie było, więc teraz byli zdrajcy narodu polskiego. I o ile w generalnym gubernatorstwie mogło to funkcjonować, dlatego że... Już? Studenci. Dziękuję. O ile mogło to funkcjonować w generalnym gubernatorstwie, bo tam faktycznie podpisanie jakiejkolwiek folkslisty to była czysta kolaboracja. I ten optyka warszawska była taka, że jeżeli ktoś... No tutaj wiecie Państwo, jak to wyglądało, że albo było to przymusowe, a z drugiej strony biskup Adamski namawiał, żeby pozostawać w fabrykach te załogi, żeby zakładał, że Hitler przegra wojnę w ciągu jednego pokolenia i że to słusznie, ale nie przewidział, że to się skończy tak, że ci ludzie przetrzymają Hitlera, a nowa władza polska, niedobitki niewysłane na Syberię przez władzę radziecką zamknie w obozach. Wspomniał Pan o biskupie Adamskim. Tak. On tam włączył się na samym początku, żeby jednak ksiądzacy podpisywali folklistę dla świętego spokoju. Później wiem, że miał chyba dosyć spore kłopoty po wojnie już. To znaczy nie do końca dla świętego spokoju. Biskup Adamski wystosował list do generała Sikorskiego, który wtedy był we Francji, dlatego że Ślązacy, którzy nie wiedzieli co robić, zgłaszali się do swoich proboszczów. I zaczęły, a proboszczowie zaczęli informować, że tak powiem, wyższe instancje kościelne i zaczęły napływać do biskupatu Adamskiego, zaobserwował pewne zjawisko, więc podzielił się natychmiast z rządem emigracyjnym i uzgodnili stanowisko przyjmowania tych folklist. Trudno mi powiedzieć, jakie były losy dokładnie powojenne Adamskiego. Ja nie wiem, czy on, bo chyba z tego co ja pamiętam, jeszcze w 1965 roku brał udział, był wśród sygnatariuszy listu biskupów polskich do Niemiec. Zresztą on był podobno jednym z, drugim biskupem był Kominek, którzy to sformułowanie prosimy o wybaczenie wypełnili jakąś treścią, wiedzieli doskonale o co mają prosić Niemców, a nie było to puste sformułowanie ewangeliczne, że wszyscy jesteśmy grzeszni, więc my też prosimy o wybaczenie. Nie, to było bardzo konkretne i Niemcy też bardzo konkretnie się do tego odnieśli w swoim liście. A proszę mi powiedzieć, już tak może przeskoczę, 49 rok, te obozy zostały likwidowane, tam jeden po drugim. Zaczynają być zwijane. Co się przyczyniło do tego, że Na tylko pewno- 4 lata, a nie dłużej? Znaczy niektóre były dłużej, bo w 50 roku bodaj, czy w 51 dopiero Jaworzno przekształcono w ten ośrodek dla młodzieży. Więc to tak było różnie, niektóre nawet, ale przede wszystkim zacieśnianie terroru takiego całkiem oficjalnego od 48 roku. Te obozy przestawały być potrzebne, dlatego że to był problem z tymi obozami. Tam im ludzie umierali, oni ich chowali po krzakach, po dołach. Niektóre obozy tam miały jakieś
czynszów zdolnych do pracy. No, zgoda miała chyba poniżej kiedyś, bo 5%. Tak, ludzie umierali. To był problem, bo tutaj się na pewno wkrętali jacyś, już zagranica wiedziała, już Brytyjczycy zdawali sobie sprawę i Churchill o tym mówił, że powiedział coś takiego w jednym z przemówień i był odsunięty od władzy, dlatego być może, znaczy przegrał, wtedy chwilowo nie był u władzy w efekcie wyborów i być może to nie zostało tak mocno odebrane, no ale to ogólna sytuacja, a poza tym zorientowali się, że to jest żadne, oni chcieli jednak z tych ludzi wycisnąć jakąś pracę, żeby podźwignęli, żeby mieć korzyść. Natomiast no, to było oczywistym nonsensem, bo już jak wiemy Beria napisał wielkie laborat o tym, że nie da się zwiększyć produkcji państwowej, przychodów państwa poprzez tanią, niewykwalifikowaną, czy też niewolniczą, niewykwalifikowaną siłę roboczą, ale po prostu się nie udaje. To oczywiście można wybudować kanał białomorski za cenę 1,5 miliona ludzi, co Sowieci zrobili, ale no, to tak naprawdę jest spółka za wyprawkę. No i też komuniści to zrozumieli. A poza tym, przepraszam jeszcze, a poza tym można było sprzedać Niemcom. Polecam Państwu książkę. Tego tutaj... U mnie tego nie ma. Polecam książkę profesora doktora Stali, Kraj bez wyjścia, o polityce paszportowej. No to ta polityka paszportowa tutaj w tej części, w ogóle Polska, jeżeli chodzi o sprawę niemiecką, no to przez dekady było prawda, sprzedawanie po jak najlepszych cenach obywateli niemieckich. Tak? Jak już się coś zbliżało, jak się zbliżał jakieś spotkanie, czy też myślano o jakimś spotkaniu, to po prostu zakładano, dokręcano śrubę maksymalnie, żeby przyjeżdżający tam Willy Brandt czy ktoś już wiedzieli, że tutaj jest o czym rozmawiać, tak? O poprawie sytuacji. To było takie ewidentne zagranie władz polskich. No i też tak 3 rzeczy, myślę, się do tego przyczyniły. Proszę nam przypomnieć w latach powojennych rolę generała Aleksandra Zawadzkiego. Generałem był, tak? Nie wojewodą naszym tutaj. Był generałem, był powstańcem śląskim. To był człowiekiem, który był w tej grupie inicjatywnej, mającej montować tu komunizm. Z Ziętkiem chyba też przyjechali. Ja nie pamiętam. Ziętek był zastępcą jego. Tak. Mieli tutaj montować system stalinowski i oczywiście za jego pełną wiedzą te obozy funkcjonowały. Jednak trochę obok, bo jednak działał wtedy, jakby nadzorował te obozy, Wydział Więzień i Obozów MBP. Co dziwne, ta nazwa funkcjonuje właściwie od 1989 roku i nikt nie zadał sobie pytać, przynajmniej może nikt spośród nas, nie znających kompletnie tego tematu, jakich obozów, o co chodzi z tymi obozami. Funkcjonowało absolutnie. To jest niezwykłe, jak udało się władzy polskiej w 1945 roku wykonać szantaż na sumieniach Polaków, jakieś takie, stworzyć taki mechanizm przez te obozy, że tutaj zakłada, a on jest w tych samych obozach. To poczucie wstydu tak wielkie, że ono zablokowało dostęp do informacji. Wyparcie tego, że nie, to lepiej nie. Ja uważam, że warto coś takiego raczej przepracować. Wydaje mi się, że to nie ja powinienem napisać tą książkę, tylko powinien napisać ją ktoś młodszy ode mnie o 20 lat. Przepraszam, starszy ode mnie o 20 lat, 90, na początku lat 90, podobno się ukazała książka Johna Sacka, ale ona chyba traktowała trochę o czymś innym. Inny był jej główny motyw przewodni, ale no, ja naprawdę jestem zdumiony, że pozostała część Polski się tym nie zainteresowała do tej pory. Nie ma za dużo dokumentów, a te, które zostały znalezione i które tam dostał pan Dietmar Bremer, to w zasadzie one przepadły. Przepadły przynajmniej na jakiś czas, bo... Tak, nie, one nie przepadły. Teraz są do wglądu. Są do wglądu. Z tym, że on twierdzi, że tam 3000 tych dokumentów brakuje. A czy ktoś to potwierdza? Tylko on. Bo liczy. No to mamy opinię tak naprawdę. Ja nie jestem w stanie jako dziennikarz tego zweryfikować, więc nie mogę o tym pisać. Musiałbym mieć jakąś taką kontropinię na ten temat. Czy ktoś korzysta dzisiaj z tych dokumentów? Otóż właśnie nie.
Nie, jakiś Niemiec raz na jakiś czas przyjedzie. A dlaczego nie przekazał od razu ich niemieckim władzom? Kto? No pan Bremer. Jeżeli... Nie wiem, to jest pytanie do niego i mógłby naprawdę wykonać kawał dobrej roboty w relacjach społecznych polsko-niemieckich, gdyby to zrobił. Chociaż z drugiej strony takie przekazywanie na własną rękę, chociaż przy tak całkowitym sprzeciwie władzy centralnej, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Na pewno miał uzasadnione wątpliwości, nie jestem w skórze On pana nie w Bremera. tajemnicy dostał, więc mógł je tak dalej przekazać w tajemnicy. On nie w tajemnicy dostał, ale o tym, że nie dostaje, to już To była, się pochwali. to już nie była to tajemnica dla Urzędu Ochrony Służb Specjalnych, to już wiedziano co. Trudno mi powiedzieć, ja nie wiem co tam się... Ja tak naprawdę oparłem się na relacjach, jak ktoś będzie czytał książkę, to na pewno się zorientuje, na relacjach przede wszystkim pracownika karty profesora Gluzy, który przyjechał wtedy tutaj z Warszawy, żeby w jakiś sposób opracowywać, pomóc z tymi dokumentami. Był orędownikiem koncepcji, żeby je przekazać Niemcom na najwyższym szczeblu. Bo to były dokumenty symboliczne z jednej kopalni, ale przekazanie ich Niemcom nie wywołałoby, jak obawiała się władza, moim zdaniem, ja tu się w pełni zgadzam z profesorem Gluzą, tego, że Niemcy zaczęliby mówić, a widzicie, wy też mieliście obozy. No, kto tak może myśleć? Tylko, no może jakieś, nie wiem, ale ziomkostwa to nigdy, to wiadomo jakie są ziomkostwa. Uciekałem w Hamburgu, bo przecież się dowiedzieli, że jestem Polakiem w drugim pokoju, ale to zupełnie inne historie. Natomiast moim zdaniem takie przekazanie dokumentów byłoby wartościowe. No może akurat niekoniecznie powinien to robić pan Bremer. Nie wiem, ja jakby mało udało mi się dowiedzieć od pana Bremera, szczerze powiedziawszy prawie w ogóle. Ja z nim rozmawiałem, on mówi, że Nie dziwimy się. że mam zapytać, czy jeszcze jakieś jeszcze pozostałe. To jest odczucie powszechne, bo już też Pan jest najbliżej tego. Ale takie teraz pytanie mam o obozach więźniów, czyli żołnierzy niemieckich. tak. Bo im chyba trochę lepiej się powodziło niż tutaj Zdecydowanie. w Ślązaku. Mieli dużo szczęścia, że trafili w polskie ręce, zostali sprzedani przez Stalina w sensie ścisłym, za pieniądze. Znaczy Stalin odstąpił tam 50 000 żołnierzy niemieckich i kraj zorganizowany wojną, prawda, za przeproszeniem, jak to się nas mówi, szczerdżował, czyli wziął pieniądze za to. Niezależnie od tego, że nieoficjalnie wywiózł właściwie całe fabryki, kopalnie, IG Farben to jechało na wagonach takie 7-metrowe, zespawane, bo oni jak najmniej elementów chcieli na jak najmniej elementów, żeby było im łatwiej złożyć, tak? No bo wiadomo, puzzle jak ma pan 1000 elementów, to nie złoży. A tacy Rosjanie, przepraszam, ale od razu mi tak ktoś obserwował to, powiedział mi, że któryś z moich bohaterów, jak nie było okazji tego napisać, że tutaj była taka sytuacja, że jak weszły te jednostki z rezerw sowieckich, te mongoloidalne już takie rysy, już mocne, głębokie rezerwy z Uralu, albo jeszcze zza Uralu, no to facet NKWD-ista się zaśmiewał, siedział w jeepie, bo facet szeregowy właśnie taki z pepeszą na sznurku, hydrant urywał. Autentyczna sytuacja, demontował hydrant, żeby do plecaka i żeby woda u niego na wsi na Kołynie poleciała. Hydrant ważył 50, on chciał z nim iść do Berlina i z powrotem na Kołymę. Na Kołymę trafił, bez hydrantu. No, rosyjscy czy radzieccy żołnierze w tym czasie mogli, dostawali worki i mogli miesięcznie 5 kg wysłać tego, co zrabowali do swoich rodzin. Jedzenie lub zegarki czy jakieś inne. Oficerowie 10 kg. To strasznie mało, nie wiem jak oni nie dali radę. Bo jeżeli pan przeliczy 3 miliony, które Oczywiście szły to na był Berlin, czarny dowcip, ma pan rację. to, No to jest kilkadziesiąt, zresztą te pociągi wracają puste. To znaczy tylko tyle, że tak naprawdę element grabieży, element łupów był czymś wpisanym w doktrynę wojenną odgórną. To tak samo jak kilkaset lat temu. I z tego co wiem, alianci amerykańscy i brytyjscy absolutnie wedle tych standardów nie postępowali, ale oczywiście Sowieci zawsze byli w pewien sposób prekursorami cofnięć cywilizacyjnych. Pisze pan tam napisał pan o obozie warszawskim, Tak. gdzie przygotowywano tych żołnierzy niemieckich do warunków już NRD-owskich. Tak. Czyli, że tak powiem, uczono ich komunizmu i uczono ich tego, co mają później robić już u siebie.
tak. jak żyć. No tak, no to raz. Tak, nie, no była tam taka sytuacja, że Niemców, którzy byli w dwóch wielkich obozach w Warszawie, w Centralnym Obozie Pracy Warszawa, który jest bardzo tajemniczym miejscem, dlatego że on się mieści, nie wiem czy ktoś z Państwa widział Muzeum Żydów Polskich Polin, tam przy Anielewicza, ale na tym skwerze były koszary kawalerii przed I wojną światową zbudowane i one, czyli jeszcze za zaboru, najpierw carskiej, potem polskiej, i tamtych ludzi rzeczywiście, potem był KL Warszał niemiecki, a potem w roku 1947 to zrobiono obóz dla Niemców i tam rzeczywiście odbywała się silna indoktrynacja Niemców, głównie niedobitków z grupy Armii A. To były jakieś resztki, które zostały po operacji Bagration, przypomnę pokrótce sowieckiej, która zniszczyła właściwie cały Wehrmacht. Rozpoczęła się w czerwcu 1944 roku. A skończyła się bardzo w sierpniu. Właściwie to była akcja błyskawiczna, bo skończyła się oparli się o morze na dole i o brzeg Warszawy prawy. I de facto Wehrmacht przestał istnieć jako spójna, taka działająca formacja wojskowa. Ci, którzy jeszcze walczyli z Sowietami później, no to mieli dużo szczęścia, bo oni właśnie zostali złapani i jakoś przekazani Polakom. I ci ludzie, którzy nie byli z Waffen-SS, tylko byli z Wehrmachtu, również byli bardzo zindoktrynowani nazistowsko. I był taki, nie wiem czy wszyscy, na pewno ten wyrywny Heinz Grischke, który przyjął bezrefleksyjnie doktrynę stalinowską, ale to jest zupełnie naturalne, bo jakby jak ktoś jest takim człowiekiem, to łatwo wbić mu do głowy ideologię jakąś totalitarną, autorytarną, no to już jest nie to, że jak tu niemieckim nazistą, co się może niektórym ludziom z pewnym takim humanistycznym poglądem wydać niemożliwe, że ktoś, kto był nazistą niemieckim, wychowany w duchu antybolszewickim, tradycyjnie bolszewickim, zupełnie szczerze, bo to trzeba było szczerze przyjąć i Grischke z tego co widziałem autentycznie szczerze to przyjął razem z innymi ludźmi, podoficerami, bo po prostu byli na to, że tak powiem, byli już dobrze urobieni, mieli aparat gotowy do przyjęcia nowej ideologii. Jeden z komendantów twierdzi tam, że Niemcy na tyle byli ulegli, że praktycznie nie stawiali oporu. Mówię o obozach. Czy zdarzało się... Niemcy w Warszawie Tak, tak. nie mogli stawiać oporu, bo nie mieli gdzie uciekać. Warszawiacy by ich rozszarpali gołymi rękami za powstanie. Nawet biernego. Mówię o pracy czy podporządkowaniu się służbie. Proszę powiedzieć, czy zdarzały się jeszcze wypadki, że na przykład fachowców niemieckich jeszcze wywożono do Związku Radzieckiego po tym czasie 48-49 rok? Z Warszawy? Z Warszawy. Świetny temat nie wiadomo. W Warszawie nie było fachowców. W Warszawie byli, oficerów sobie od razu wzięła Armia Czerwona, to byli podoficerowie i szeregowi żołnierze, więc też nie było za bardzo ludzi do wywozu. Chociaż oczywiście można było ich wywieźć, no nie wywieziono ich. Ja przypomnę, że to trochę też tutaj wchodzi ten element dyskusji między Stalinem a Churchillem i Rooseveltem, który Stalin po prostu zaproponował oficjalnie, prawda, podczas przerwy w obradach w Jałcie. Nie jestem pewien dokładnie, ale rozstrzelanie 50 000 oficerów niemieckich po prostu. Wyszedł z otwartymi kartami, na co Churchill pobladł i zaczął coś mówić o honorze żołnierza brytyjskiego. I ostatecznie to się wszystko skończyło podobnie, bo Syberią po prostu to zamieniono w dużej mierze na powolną i bolesną śmierć. Z Warszawy nie wywożono oficerów, moim zdaniem, ale mogę się oczywiście mylić. Trudne pytanie. Ja mam takie dwa pytania jeszcze i chciałbym, żeby później ktoś może z Bardzo publiczności. Dlaczego Łemków też zamykano? Dlatego, że byli, to jest bardzo dobre pytanie, Łemków zamykano również dlatego, że byli pewną mniejszością w kraju, który był zaprojektowany jako kraj monoetniczny, bo łatwiej autorytarny, totalitarny system trwalać w kraju, który nie jest zróżnicowany, a już na pewno nie tak jak przedwojenna Polska, więc to, co zostało z przedwojennej Polski po 1945 roku, komuniści zdemontowali za pomocą akcji Wisła. No bo Ukraińcom tam jeszcze można było coś zarzucić. Ale banderowcom, a oni wszystkich jak lecieli, po prostu albo wynocha do Związku Radzieckiego, albo Polak i tutaj pod Opolem. Do obozu. Takie moje może Do obozu. ostatnie pytanie. Czy będzie Pan tę książkę tłumaczył na jakiś Książka język? będzie w Londynie za 2 miesiące i tam ewentualnie, bo tam jest taka giełda wydawców, być może się ktoś znajdzie. Ja bym bardzo chciał, żeby została przetłumaczona na język niemiecki. Myślę, że może organizacja tutejsza pomoże. Przynajmniej w kontakcie. To ja bym prosił, jeżeli ktoś ma jakieś pytania do Pana redaktora.
Ja chciałem pana zapytać, jestem z Deutsche Freundschaftskreis z Bytomia. Dzień dobry. Chciałem zapytać pana, czy ma pan jakieś negatywne odczucia środowiskowe? Czy jakiś ostracyzm pana dotknął po Ostracyzm napisaniu tej książki? Dotknął mnie, ale tylko i wyłącznie w internecie. Był jeden telefon z pogróżkami. I powtórzę, ten ostracyzm, to ten hejt taki bardzo mnie o tyle rozczarował i mnie ruszył, że był to hejt wulgarny, antysemicki, bezrefleksyjny, całkowicie taki prymitywny momentami. Więc to mnie nie zaskoczyło. Moi koledzy znajomi oczywiście podeszli do sprawy z umiarkowanym entuzjazmem. Nie mogę jakoś specjalnie liczyć na wielki poklask w Warszawie. Warszawa jest zupełnie innym miejscem na świecie, bo w Warszawie istnieje kult powstania warszawskiego. I tam się nie da przebić z tą narracją, czemu ja się nie dziwię. No ja musiałem uzyskać ten dystans do tej sprawy. Natomiast wielu ludzi, którzy nie zajmuje się tak historią, nie jest zaciekawiona pewnymi mechanizmami, tym, że gdzie indziej to inaczej wyglądało. To nie przetłumaczy się po prostu jak jeżeli Waffen-SS odciągnęło z frontu wschodniego kilkuset żołnierzy bezcennych na tym froncie wschodnim, żeby wypalali budynki w Warszawie, to ja się też niektórym warszawiakom nie dziwię, że się zresztą całkowicie zamknięci, chociaż z drugiej strony minęło już 70 lat i wydaje mi się, że mogłaby być troszkę większa na to otwartość, tym bardziej, że my tutaj nie mówimy o tych samych sprawach, prawda, no bo jakby, mówimy o niemieckich cywilach. Zresztą ja jestem też zdania, czytałem taką książkę teraz, nie pamiętam nazwiska, Jurga Pożoga się nazywa, jest o strategicznych bombardowaniach Niemiec przez aliantów i przez krwawego bombera Harrisa i o tym, że po prostu lali na nich coraz bardziej wymyślnie skonstruowany ogień. Były zbiorniki z benzyną, fosfor, termit. Chodziło o to, żeby te niemieckie domy przepalić. Najpierw zdetonować wielką bombę, która zdmuchnie dachy. To były precyzyjne pomysły na to, cały czas udoskonalane przez sztab naukowców. Jak spalić miasto i spowodować burzę ogniową. To i skala tego, no 500 000 osób, 158 miast, to było ludobójstwo. 600 000 na to niektórzy mówią. A jak obecne władze podchodzą do pana dzieła? Władze? No rzucono się na mnie przecież, prawie. Ale to... Ja jestem piątą kolumną niemiecką, która powraca wektor historii. No bo myślę, że... Wynoś się stąd do Niemiec, to jest taki, powiedziałbym, najłagodniejszy mail. Ja z przyjemnością, szczerze powiedziawszy, tak na parę lat. Pojechał, też córkę mam tutaj, to też zrobię. Bo byłem w Niemczech i ten kraj mi się podoba, mimo że... Andrzej chciał. Znaczy tak, bo udało się obozy z lat 1918-22 zapomnieć, także to jest też taki element, natomiast... Polskie. Tak, polskie. Natomiast po prostu chciałbym Panu zwrócić uwagę na szefa IPN-u z Katowic, Andrzeja Sikory, który stracił pracę, bo nie chciał zeznawać przeciwko mnie, właśnie w sprawie polskiego obozu koncentracyjnego. Natomiast mam pytanie, bo... Dlaczego przeciwko Panu? miałem postawiony zarzut o polskie obozy koncentracyjne. Ale to nie... ja chcę pytanie, bo mnie to bardziej ciekawi. Chodzi o wyzwalanie po prostu przez Wehrmacht obozu w 1939. Bardzo dobre pytanie. Właśnie to mnie zaciekawiło. Skąd to jest w ogóle? Tego nie znałem. To istnieją jakieś... akcja się nazywa Elaborat odosobnienia i w ostatniej chwili, kiedy była histeria sierpniowa, to Polacy... Nieważne. No oni stwierdzili, że zrobił taki numer, jak później wykonali Amerykanie po Pearl Harbor, czyli zamknął ludność polską pochodzenia niemieckiego w obozach, między innymi w Otwocku pod Warszawą, żeby izolować ją. Wyłącz to za tą Ja mu pomogę, jak to jest? Nie, lepiej odpowiadać, on się ich tam posłucha. Mnie to ciekawi ten temat. Elaborat odosobnienia i tych ludzi powpychali, parę osób zginęło.
Wehrmacht, ja tam piszę, że użyto to do propagandy. Częściowo tak, częściowo nie, bo Niemcy już mieli uruchomione od 1933 roku Dachau, które już pochłonęło wiele ofiar. To nie było super, żeby mówić na razie o obozach. Cały świat patrzył na to, jak Niemcy wchodzą do Polski. Później się udało zbudować obozy, od których odizolowano świadomość Europy Zachodniej, prawda? Przez Niemców. Ale w tym momencie Wehrmacht stwierdził, że to nie jest dobry pomysł to nagłaśniać. I w internecie nawet jest i tam jest odesłanie do m.in. archiwum akt nowych, słownych informacji. Natomiast dogłębnych szczegółów, kto, jak, ja bym może chętnie bym napisał, chociaż napisanie o innych już obozach polskich to już będzie za dużo chyba. Natomiast człowiek od wyciągania Polaków obozów. Nie, natomiast taka akcja rzeczywiście miała miejsce. To było kilkanaście tysięcy osób, których internowano w sierpniu czy 39. Taka drobna sugestia, bo Będzin nie jest na Śląsku, Ja Nie napisałem, można. tak? a tak wynikało jednoznacznie. I Będzie na bez terenie zagłębia. Śląska oprócz dwóch władzy jeszcze była trójwładza. Na terenie po prostu zarządu tymczasowego, gdzie oprócz Rosjan, Polaków było jeszcze Freies Deutschland. Tak swoją drogą. Dziękuję. Tak. I warto byłoby z Ewaldem Polokiem moim zdaniem się skontaktować, który na ten temat ma dużą wiedzę. I śledzi po prostu o powojennego. roku temu, to może byśmy uratowali książkę. Ja chciałem jeszcze to znaczy, chciałbym, żeby Pan rozwinął ten wątek żydowski, bo to jest taka jakby główna broń zaciekłych narodowców i nacjonalistów, prawda? Że to Żydzi głównie ten. Na ile on jest Ja nie chciałbym rozmawiać o tak realistyczny? zwanej żydokomunie, które to sformułowanie jest wymysłem antysemickim, dlatego że ich jest znacznie mniej niż chciałaby to widzieć polska prawica. Ich było znacznie mniej w aparacie, ale naprawdę odsyłam do książki, przepraszam, że tak mówię, ale naprawdę o żydokomunie, bo to jest temat grząski, trudny, długi, głęboki, wchodzą tam kwestie wyboru narodu, jest to bardzo trudne, wchodzą kwestie poholokaustowe, traumy poholokaustowej. Napisał o tym fajnie książkę ten były poseł Jan Śpiewak, ten, który ma w Tygodniku Powszechnym. Nie, Jan Śpiewak to jest ten chłopak od nas, natomiast ten, który ma w Tygodniku Powszechnym felieton, napisał właśnie książkę pod tytułem Żydokomuna, sam jest pochodzenia żydowskiego, więc jakby przyszło mu to być może jakby śmiało z takiego śpiewak. Były klasy, facet ma śpiewak na nazwisku. Panie redaktorze Jurek Bogacki. Wie pan co, ja na chwilę chciałem wrócić do tego wątku dotyczącego powstania warszawskiego, bo ja nie wiem, czy jakby koledzy, czy że wszyscy tutaj Państwo podzielą ten pogląd, ale ja mam takie dziwne wrażenie, że powstanie warszawskie jest najważniejszym wydarzeniem w Bo jest historii najkrwawiej polskiej. powstaniem, Tak, to się dziwi. właśnie, ale ja nie chcę powiedzieć, że ono nas na Śląsku nie obchodzi, ono nas interesuje, tylko to zamieszanie, które co roku się wokół tej sprawy dzieje, jest dla nas trochę upokarzające nas, Ślązaków, bo u nas się zdarzyło bardzo dużo tragedii, bardzo krwawych, tak? Film o tym mówi, my wiemy to z opowiadań rodziców, nawet na tej sali są osoby, które pamiętają jeszcze te czasy. I nic, pamiętny, czy taki przysłowiowy temat obozu Zgoda i walka o to, żeby tam te tablice powstały, to ja myślę, że na ten film by można było nakręcić dwugodzinny. No i wszystko, co się wokół tych spraw dzieje, Rozengarten, Jaworzno, Sabinowice, Kozłowa Góra i tak dalej, i tak dalej. I my teraz czujemy się trochę dziwnie, tak? Bo o naszej sprawie Pan napisał, parę innych osób gdzieś coś napisało, a powstanie warszawskie, naszym zdaniem, czy mojej subiektywnej ocenie, nikomu nie było potrzebne, zrujnowało stolicę i pozbawiło nas, jak to się mówi, wszystkiego, bo Śląsk niestety pracował na to, żeby tą stolicę odbudować. Ja powiem tutaj w nawiasie, że Chorzów w 1945 roku wysłał węgiel, stal i odzież, żeby ratować na Warszawę. założenie lotu, nie? Proszę? A pieniędzy na założenie PLL lot? Nie, to wyście no wzięli, znaczy wyście, przepraszam, no to było wyście no tutaj wzięli to jest taka metoda, bo wszystko jest nasze, Ja nie? panu coś powiem o tym powstaniu. Ale to, żeby skonstatować, nam się bardzo źle żyje w takiej świadomości, której Pan by przekazał tym swoim kolegom,
że my to wszystko rozumiemy, Moi nie? koledzy są po waszej stronie. No, ale żebyście też wzięli pod uwagę nasze racje, nie? Bo my tu się odniesiemy do odrobiny. Ja to wszystko. odniosę się do pytania. To może tylko przeszkodzić pan redaktor, by mógł o powstaniu coś powiedzieć, bo bardzo fajny artykuł napisał o powstaniu. Który? No, warszawskim, tym naszym. Powstanie warszawskie przez wiele lat było zwykłą, lokalną, Powstali warszawscy. ważną dla warszawiaków sprawą. Była minuta ciszy, wycie syren o 17. Mniej więcej 10 lat temu zaczęła się do tego robić narodowa szopka. No, Zaczęli mieć wyznawców, zaczęli się ustawiać na wielkich ulicach Warszawy kilka tysięcy z racami. Zaczęli przychodzić do tego kibice. To zostało z kolei zagospodarowane, całe to towarzystwo przez nowy obóz władzy. I po prostu zrobiło się coś, co teraz też wydaje mi się rozdmuchanie bardzo kontrowersyjnego wydarzenia. Ja mam trochę inną opinię na temat powstania warszawskiego. Wydaje mi się, że jeżeli szukać jakichkolwiek pozytywnych konsekwencji, to była pewna wstrzemięźliwość Stalina do Polski. Miał świadomość powstania warszawskiego. Może ono by się wydarzyło w 1956, nie wiemy. Natomiast jest to bardzo trudne i wydaje mi się, że nie można tak trudnej, złożonej sprawy, jaką było powstanie warszawskie, tak przegranej spektakularnie. Po prostu zaprzęgać do takich jasełek narodowych, no, kibicowsko-narodowych. Szalik Legii, facet, no wszyscy, większość tam w szalikach Legii. Szli ci z szalikami Legii i stratowali 90-letniego powstańca się przewrócił, który szedł na ten. Faceta, który z Zośką atakował ten gmach, który oni oflagowali teraz. Bernard Gajda, ja reprezentuję tą mniejszość niemiecką i właśnie chcę powiedzieć, Pan używa pojęć, często ich używamy Ślązak i Niemiec, ja jestem Ślązacy i Niemcy, ja jestem Ślązakiem i Niemcem jednocześnie. Czyli jak się mówi Szlezjerem? Szlezjerem, tak. Ja mam, niestety nie zdążyłem przeczytać tej książki. Zdążyłem przeczytać 2 pierwsze rozdziały, bo książkę mam przedwczoraj, więc być może w dalszej części książki jest coś, o co chcę teraz zapytać, nie wiem. A to nie szkodzi, nie ma znaczenia. Na ile w trakcie Jeśli boi się bardzo, tego, to sobie proszę przeczytać. na ile w czasie tego głębokiego researchu, o którym Pan mówi, wychwycił Pan taki temat, bo my tu na Śląsku jakby żyjemy mocno i nadajemy temu okresowi pojęcie od iluś lat tragedii To górnośląskiej. jest wymysł dla was Warszawy, to jest fikcja, czegoś takiego nie było. Oczywiście, to jest, można powiedzieć, że to dotyczyło całego niemieckiego wschodu, przynajmniej tutaj. I pan, otwierając tą mapkę, którą zamieścił Pan z tymi obozami, to ja zauważam coś takiego, że nie ma obozów na terenie Prus Wschodnich, Nie ma. a nie ma Były ich w wycięte każdym razie na w mapce i nie ma ich na Pomorzu. Czemu? No właśnie, czy Tak? Pan to wychwycił, Tak, mogę odpowiedzieć na to. czy też, no właśnie, dlaczego ci Niemcy trafiali stamtąd, ci z tych terenów? To są tereny, znaczy po pierwsze, to były tereny niemieckie przedwojenne. Nie było infrastruktury obozowej. Ale Dolny Śląsk też. A jest. No ale obozy Dolny są. Śląsk, ale ma Pan rację. Poniekąd tak, tylko że jakby ja myślę, że zarówno zachodnie wybrzeże i Pomorze Zachodnie, jak i Prusy Wschodnie to można by rozpatrywać osobno. Jeżeli chodzi o Prusy Wschodnie, to był to obszar zmłócony i zmordowany już w 1944 roku. Rosjanie tam weszli i potraktowali najbrutalniej. Nie wiem, czy ktoś z Państwa widział, niezbyt reżysera lubię, Róża się nazywa ten. No to tam było, powiedziałbym, momentami nawet delikatnie pokazane. Uciekali ludzie już w 1944 roku. Jak wiemy, Wilhelm Gustlow zabierał, prawda, z Prus Wschodnich. Ludzie uciekali do Kołobrzegu, do Kolberga pod koniec wojny. Także wydaje mi się, że tu po prostu nie było Niemców, nie było ich co tam wozić komunistom. Ja sobie pozwolę Natomiast jeżeli chodzi o... Tak? na polemikę, bo Pan się chyba oparł po prostu na zbyt małej ilości tego materiału, dotyczący głównie właśnie tej centrali, która po prostu zawładywała. Natomiast była
był nakaz po prostu na szereg obozów. Dlatego jest różnica między, Nie rozumiem, ja teraz nakaz nie na pamiętam, szereg czy to Linek, czy Nowak po prostu stwierdził, że było 1100 ileś tych obozów na terenie całej Polski. Nie, ale to liczę obozy tak zwane dzikie, czyli jak dwóch chłopów otoczyło Nie, pastyńskie nie takie więzienie. dzikie, bo Góra Święty Anny to nie był dziki obóz, nie? Przykładowo, ale tych obozów po prostu było mnóstwo. Także to, co ja tam publikowałem kiedyś, to były miejsca odosobnienia i obozy i tego się nazbierało już po prostu na samym po prostu Opolszczyźnie się nazbierało około 200, nie? Więc Śląsk jako okręt przemysłowy, ale że też Niemcy, no Niemcy, ale jednak nie do końca, prawda, Śląsk był niemiecki, poza tym były tutaj kopalnie, potrzebna była tania siła robocza, były huty, był przemysł, więc tworzono te obozy jako przede wszystkim, wydaje mi się, podobozy Auschwitz. Natomiast na Prusach Wschodnich i na zachodnim wybrzeżu nie było takiej potrzeby, dlatego że nie było tam przemysłu. A była Rzesza, więc jak wiemy Niemcy unikali tak naprawdę. Przed wypędzaniem i po prostu zamykano też ludzi do tych obozów właśnie. Dobra, jeszcze kontynuując, bo drugi taki wątek też Przepraszam, ja tylko wychwyciłem. dokończę. Zajmę się tym, bo trochę mnie pan zastrzelił. To takie pytania na pół odpowiedzi na... Znaczy ja też słyszałem, tak jak pan intuicyjne, Roczniak, że oczywiście dużo To też by więcej tak było. Gojda nazywał. Roczniak, przepraszam. Poprawiłem się sam. Że ten temat obozów jest chyba nie do końca określony. Andrzej mówi teraz o 1000 ponad. Ja słyszałem cyfrę 500 i ona chyba tam występuje trochę u Nowaka. Natomiast jest jeszcze jeden, bo już pokazują tu na czas. Tak, No Więc, właśnie. ja tylko chciałem jeszcze powiedzieć, że oczywiście ten temat Volksdeutschów, czyli Volkslisty, on jest tutaj silnym tematem na terenie tutaj Górnego Śląska, tej części wschodniej. W Łambinowicach to nie był powód osadzania ludzi, bo tam nie było żadnej Volkslisty, to byli Reichsdeutsche, którzy tam byli osadzeni. Jaka tam była wobec tego przyczyna? Teraz No jak Krzesimów pod Lublinem, taka sama przyczyna. No, po prostu był tam obóz. No, akurat w Łambinowicach był gigantyczny kompleks talagów gotowych do natychmiastowego wykorzystania, tylko trzeba było zasuszone trupy niemieckie powygnować. Mumifikowały się w 100%, bo tam był wiatr, hasał, oni byli głodni. Wszedł ten kumpel z Gęborskiego, nie pamiętam jak on się nazywa, ten jego zastępca w Łambinowicach i tam właśnie był cały barak siedzących, zmumifikowanych Rosjan w różnych pozycjach. Trzeba było to wyczyścić i po prostu uruchomić abowo i tak zrobiono. Ja mam takie pytanie, bo jeśli Państwo chcecie podpisywać, to mamy chwałę. I tylko uwaga, Łambinowice nie są na Dolnym Śląsku. To jest Górny Śląsk. Ja wiem jaki jest obszar Górnego Śląska, ale nie wiem. Napisał pan Piotr Dolny. Piotrek, podziękuj i poproś No, tam do przepraszam. Jak ktoś chce kupić książkę, to tam idzie kupić, to tu idzie książki są w cenie 35 zł. Nie, Fantastyczny dom.